Malɛ kɛ run waŋ, malɛ kɛ cäŋ däär, malɛ kɛ thiaŋ nɛy ti na diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, malɛ, malɛ, malɛ. Malɛ tuɔ̱ŋ ni ɣɔaa däŋ ŋuan diaal, malɛ wec in bum. Wec in nuɔɔr bil, malɛ. A cɛ iner kɛ malɛ, ca iner kuäär Division 20. General Mary Yaŋ Dɔw cɛ bä raar kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ koc yɛn bɛ yɛ no̱o̱ŋ läär ti la no̱o̱ŋ kɛ yɛ. A bä bɛ raar kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ koc tɛk kɛ update ti bä kam kɔn luaŋä koc biakɛ ciakɛ nɛ kɔn. Ba kɛ ɣöö ba yɛ bä lar ta̱a̱ nan ci ba kɛ dhɔran. Ciɛ nan ca ba kɛ mal. Nɛ kɔn ŋuɔ̱tkɛ ka gärä kɛ min di̱t ɛ te rɛydiɛn. Nɛ kɔn ŋuɔ̱tkɛ ka gärä kɛ min di̱t ɛ te rɛydiɛn. An ce̱tkɛ mi la lar jɛ yɛn i̱ ciaŋ tëë yɛ kɔn jiɔ mëëdan ɛ ɣöö jɛn. Bɛ bɛy kɛ bɛy mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ kɔn. Bɛ bɛy kɛ bɛy mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ kɔn. Kä yɔw ɛ wä thuɔ̱k banɛ cu breathe. Yes. Ci gua̱a̱th ben kɛ wä jɛn cɛ bɛy kɛ kɔn. Kɛ ɣöö ko̱r ɛ ko̱r kä kɔn nyieeny kɔn kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. South Sudan kɛɛliw jɛn nyieeny kɛ kɔn. But kɛl in tɛth lɔcdä kä ruaadɛ. Ɛ ɣöö ca nuäär ca la̱th kä history wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Nuäär ca la̱th kä map. Nuäär ci ram mi bo̱o̱rɛ lar ni kɛ lɛpdɛ. Ɛ ɣöö thilɛ ram mi dee jɛ mäc luäŋ. Kɛ ɣöö buɔ̱m in ca ka̱m jɛ wa cä ŋi̱i̱c go̱o̱r. Kɛl mɛ tɛth kɛ lɔcdä ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö cɛ ŋä ca la nuäär. Ala buɔ̱m ɛnan ca ka̱m kɔn ci ram mi bo̱o̱rɛ lar ɛ ɣöö jɛn. Cä ŋi̱i̱c cä yɛ go̱o̱r. Cɛ wee nuäär. Cäŋ jiäkni jɛ la ɣa̱l mi te ni luaadɛ. A wa lät lät ram mi military mi ca ŋi̱eec kä front line. Ciɛ ram mi ca ŋi̱eec kä gɛɛt ni dee ni tin kɔn gua̱thni diaal kɔn la te na thi̱n. So ɣän tɛth lɔcdä kɛ ɣän cäŋ a ca la nuäär. Gaat kɔn, gua̱ni kɔn, kua̱r kɔn. Tin buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m ka kui̱rä. Kɛ mi ca no̱o̱ŋkɛ ɛ wur jäŋä. And guess what? Cikɛ kɔn banɛ ma ley lar tɔ. Believe you me. Kɛ kɛn ba ma ley ba lar tɔ. Nɛ kɔn cikɛ ba kɛ mal gua̱thni diaal kɔn ɛ tekɛ thi̱n. Duŋdɛ ɣöö nɛ kɔn ca kä gärä mi nan ɛn te gua̱a̱mɔ. Na cikɛ ben kɛ dup diaal ti ŋuan. Ti cɛ nɛ kɔn cɛ kä gɛr. Mi gɔaa ni jɛn ɣöö kä nɛy tin diaal ti kɔn ci ben kɛ dup ti ŋuan. Mi cikɛ röm kɛ nɛy ti kɔn ci röm kɛ kɛ. La juɔc kɛnɛ kɛ. Ɛ jɛn ɛnan cia nɛn ɛ ɣöö jɛn. Ɛ kɛn dee der cieŋ lɔkä dee banɛ kɛn. Lakin kä ti kɔn ca kui̱ ben kɛ kui̱ mi wëë rɛy mɔr leni mi. Ko ca ŋa̱cni tuɔ̱ŋ da̱ŋ diɔ̱k a lɔw. Bä yɛ ku nyɔk kɛ mi la̱rä yɛ min ku te thi̱n ɛ täämɛ. Nɛ kɔn buɔ̱mkɛ. Ka̱a̱cni te kɔn ɛ la̱rkɛ ɛ social media. Tɛkɛ nɛy ti ci gɔ̱a̱r ti ci nɛn ŋän cä dee bä raar today. Tɛkɛ nɛy ti ci gɔ̱a̱r ti ci nɛn ti la̱rkɛ jɛ ci dee SPLA-IO mi te rɛy lɔkä i̱ ci rɔɔdɛ withdraw rɛy köör. Ɛ kac. Ɛ kac. Duŋdɛ ɣöö min bä lar yɛ mi la thuɔ̱k. Ɛ ɣöö kɛn dup diaal kɔl yɛn ka wä nɛn cikɛ coth rɛy kɛ jɛ. La ka wä coth rɛy. Gua̱a̱th ɛnan ɛ ŋa̱c kɛ jɛ wä thil nɛy ti thi̱n. Ala wä jɛn kutäni na runy runy ciek kɛ ta̱a̱ nɛn ala tekɛ rɛy rɛy yiëër mi ca käp ɛ buɔyɛ. Rɛy mi ca käp ɛ buɔyɛ la puɔt rɔɔdɛ mi ŋotdɛ kɛ tëk. A gua̱n buɔyɛ kä la go̱r rɔɔdɛ jiath bi wi̱cdɛ kulɛ kɔn jɛn mi yɔ̱ɔ̱dɛ jɛ jɛn bɛ kulɛ käp ɛ gɔaa ɔ. Kɛ ɣöö mi ca wee luɛl kɛ jɛ rɛy buɔyɛ kä kä ŋotdɛ kɛ mi tëë tëk kɛ kui̱rɛ dee rɔɔdɛ puɔt yiëër. A jɛn ta̱a̱n tekɛ kɛn tämɛ kɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ kumɛ. Kä mɛl nɛy ti kɔn la̱t kɛ jɛ kɛn kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä ti la gaat lɔɔkä. Gaat nuɔ̱ɔ̱rä ti la gaat lɔɔkä. Cikɛ gaat Junubä Sudan kɛ gaat lɔɔkä ti la gaat nuɔ̱ɔ̱rä kɛ kɛn kɔn i̱ ja̱a̱l kɛ kɛ kɛn. Ti ŋa̱ckɛ jɛ kɛn ɣöö ɛn tämɛ kɛn nɛy ti̱ti̱ ti nyieeny kɛ naath ti tɛk kɛ gua̱a̱m mi cikɛ dee te thi̱n. A jɛn la yɛn a wä, la yɛn ka wä nɛn bikɛ wä cuɔ̱ŋ a yuɛl lɛn ɛ thar jiɛth ba wä ci nɛy ɛ käp. Jiɔni yɛ wä yɛ ca tiam, yɛ ca tiam ɛ jiɔm. Ni ɛn gua̱a̱th in ca kɛ nɛn thi̱n mi te na ko̱o̱r mi ca jiɛ tämɛ kä lɔw. Kɛ ɣöö ŋäc yɛn ɛ gɔaa ɣöö ɛn nɛy ti kɔn in te gua̱a̱th ɛmɔ thilɛ kɛ dam ɛmɛ bä gölä. Kä kɛn gɛr kɛ rɔɔdiɛn. Ɛn ni a i̱ ɣöö te rɛy lɔɔkä. Kɛnɛ nɛy tëë tɔt tëë kɔn dee ci ben kä gaat nyiman ni gaat duany. Kɛ nɛy tin kɔn tin la youth la White Army. Kɛ kɛn nɛy tin kɔn tin tɛ̈r kä ko̱r ɛ kɛn. Mi luni ɣöö kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn kɛ nɛy ti̱ti̱. Lakɛ cua wä ben kärɛ yɔ. Ŋän ba raar kɛ ɣöö jiɛ ɣöö ni yɛ kɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ di̱i̱t. Thilɛ ciëŋdan mi ca käp ɛ lɔcdun ci pɛn. Thilɛ dhɔran mi ca käp duundɛ ɣöö bikɛ päl ɛmäni däär cieŋ. Kɛ ɣöö kɛn jäl kɛ kɛɛl kɛ gaat lɔɔkä ti kɔn tin go̱rkɛ jɛ ɣöö bi kumɛdiɛn bɛ pa̱a̱th. Mi gɔaa kul te thi̱n ɣöö gua̱a̱th mi ca kɛ la wa thia̱a̱ŋ piny thi̱n ɛ täämɛ la ka juɔckɛ. A jɛn ɛnan gɔaa kä kɔn ɛn ɛmɔ kä jɛn ɛ kualɛ jiön ɛ yiëë ɣöö wä nuäärä cikɛ wayɛ lar. Ɛ ɣöö jɛn ca jɛ luäŋ kɛ mi ŋi̱eec kɛ jɛ. Ca ŋi̱eec ɛ Kuoth ni nhial. So ti̱ti̱ kɛ kɛn tin kɔn ti la thuɔ̱ɔ̱kiɛn. Kä jɛn ta̱a̱ŋ tekɛ ko̱r ɛn täämɛ mi nɛn yɛn ɛ cɛ dueet, cɛ min, cɛ min, cɛ min. Ca kɛ luäŋ kɛ ruuli kɛ kɛn ca rɔ wɛr piny. Ca kɛ wä la lär ɛ nɛy tëë kɔn dee bä kä pa jut kä ca gaat ti cual kɛ gaat lɔkä ca kɛ kuany ɛ kɛn. Kɛ kɛn kɔn kuakä lɛ ja̱a̱l. Ca kɛ wä la lär ɛ ji̱ pa juɔ̱ɔ̱r ca kɛ jiɔam ɛ wä yɛn ɛ wä kɛn gua̱a̱th ɛmɔ ɣöö duɔ̱ɔ̱r bɛ jɛ. So ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn ɛ bä la̱r yɛ. Ja̱a̱l ɛnan ɛ jäl kɛ kɛ ba kɛ cuɔ̱p ɛmän ɛ gua̱th kɔ̱kiɛn lakin kɛ ti tiɛɛni kɛ ti dee la̱r dee kɛ thoŋ naath kɛ ti tɔt. Yani la jäl kɛ thɔmni. Bi nɛy ti kuɔr bikɛ jek kɛɛl cikɛ wä päl kɛ jɔk ɛmɛnɛ kɛ gat nuäärä kɛɛl. Biɛ nɛn cikɛ jal kɛɛl kɛ gat nuäärä kɛɛl mi ŋäc rɛy lɔɔkä. Ɛn tämɛ jɛ ruac nan lɛ rɔɔdɛ nɔmɔ rɛy köör kɛ ta̱a̱ nan tekɛ kɛ cikɛ wɛɛr rɛy cieŋ. Duɔ̱ɔ̱p ëëdan ɛ ku kɔn ɛ lɛ guiy kä guɛy kɛ ca kueny guum mi di̱t ni jɛn. Ca päl ɛ kɛn kɔ ca ŋa̱c ɣöö tëëkɛ dɛŋ di̱t. Ɛn tämɛ kuakä lɛ juɔc rɛy cieŋ. An cɛ nɛ kɔn cɛ kɛ wɛɛr ɛnɔ lakin ci wɛɛr mi cɔal ɣöö cɛ tiam nikɛ cɛ kɛ wɛɛr ko ti nɛy tekɛ thɔnydiɛn, ti nɛy tekɛ thɔnydiɛn. Amäni kɛn bä ɛn dey mi kur bä kɛl, dey mi 6000 mi ci wä cäŋ. A jɛn ta̱a̱ cɛ däŋ rɔɔdɛ nɔmɔ kä ci gaat kɔrɛ cu däk kä thi̱n ɛnɔnɔ. So ba raar kɛ ɣöö jiɛ ɣöö yiëë ɣöö nɛy ti kɔn gɔ̱a̱r kɛ propaganda ni. Wec gua̱a̱r. Cuarɛ jɛ guic ɛ ɣöö i̱ jɛn gua̱a̱rdɛ wur mi cɔal kɛ Puɔl Naŋ, yes. Puɔl Naŋ pan cɛ wä dhɔr mi cɔal kɛ, cɛ wä dhɔr mi cɔal kɛ, cɛ wä Pieri. Cɛ wä Pieri kä jɛn känɛ tekɛ 2 hours kä Pieri. Känɛ niɛn thi̱n. Ca kɛ yɔ̱ɔ̱t kä niɛn pa̱ny ka nuɔ̱ɔ̱ri tëë kɔn tekɛ kɛ kɛɛl kä mëë ca ŋa̱c ɛ niɛn Puɔl Naŋ. Duŋ mi känɛ jiɛn ɛ nɛy dan dee yɛn mi lɔw dee yɛn mi dɔ̱ŋ liɛŋ. Tuŋɛ dan nɛ ca kueny kɛ kɛ tëë kɔn nɛ ci wä kä Pieri. Cua kä ŋa̱ la lär ɛ gaa lɔɔkä ti tëë kɛ kɛɛl ca kɛ jiɔ ca yɛ go̱l. Cukɛ cu puɔ̱t kɛ pɛth kä cukɛ jiɛn kɔ jɛn ko̱r ca yi̱i̱ kɛn. Nyieeny kɛn na kɛ ko̱r mi ciek kɛ ko̱r damɛ thiriek ɛnɛn ɛnɛn yɛnɛ. La riŋ ni kɛn ɛ pirpir ɛ pirpir ɛ pirpir nɛnɛ. Cikɛ cuŋ. Mun ni ɣöö mëë ca la̱r jɛ cukɛ te thi̱n kɛ thaani da̱a̱ rɛw. Cikɛ te thi̱n kɛ thaani da̱a̱ rɛw. Kä Pieri ci käp ji̱ yuɛɛ. Cikɛ ji̱ yuɛɛ kɛ ni tëë kɔn dee ca wä nööŋ kɛ dɔr. Ɛ dho̱l mi cɔal kɛ ma wi̱i̱ yio̱r cikɛ duɔrɛ ma wi̱i̱ yɛn. Dho̱l mi la ŋa̱t cieŋ pa̱ny. Cɛ kɛ wä naŋ ni kɛ nhiam cieŋ ruɔ̱ɔ̱p dɔaar mi. Cikɛ wä ben ni nɛn ni kɛ dɔr. Kä duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ duŋ jiɔk yɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ ci wä ja̱l kɛ Puɔl Naŋ. Puɔl Naŋ känɛ ben kɛ car i̱ car yɛn nɛy diaal tin kɔn tin li̱ŋ. Känɛ ben kɛ car pa juɔ̱ɔ̱t ɛn lot ni nhiam nɛɛni kɔn kä känɛ ben kɛ car ɛmɛ la car i̱ car kula Ŋundɛŋ highway mi ben ni kɛ dhɔr mi car kɛ yio̱t känɛ ben kɛ jɛ. Cɛ wä ni kɛ nhiam duaar. Kuɛl ɛ guɔ̱ɔ̱r ni ɛn nɛy tëë kɔn tëë bä kä Pieri kä mëë jäl kɛ kɛ nɔ ɛ dumai. Ɛ jɛn ɛ nɛn yɛn ɛ bä mëë jak wur mi cɔal kɛ Makal Kuɔl kä ɣöö bɛ tey dhɔr mi cɔal kɛ kä ɣöö bɛ wä tey kä ŋa̱t kä. Ɛ ɣöö bɛ wä tey kä Pathai. Ɛ dumai. Ala ma jɛn an jɛn cɛ kɛ däär lɔ̱ŋ. Ala man cuɛɛk ni bo̱r cäär cɛ kɛ däär lɔ̱ŋ. Ci kɛn ɛmdiɛn kɛɛliw ca lɛ gua̱a̱n te mac tɛ thi̱n go̱rkä mac ɛ kɛn kɛ pɛl. Mac mëë cɛ jiääk ca woc ca lɛ rɛy ruɔ̱ɔ̱p. Cikɛ ram kɛl wä käp liɛŋɛ ŋä gɔaa. Cikɛ ram kɛl wä käp ca jiök bi nɛy inä kä wɛ kään ci nɛy naŋ gua̱a̱n te bo̱r cäär tɛ thi̱n. Kän rɔɔdɛ lɛ thöp. A jɛn ɛ danɛ kukɛ lɛ naŋ ɛ bikɛ wä. Cukɛ kulɛ wä gua̱a̱k ɛ danɛ te kɔ̱ɔ̱m mac tɛ thi̱n. So ŋän ba raar kɔ jiɔ yiëk ɣöö ko̱r cɛ rɔɔdɛ wɛɛr piny rɛy dhuaaran. Kä kɛn bikɛ bä raar Bikɛ a wee ci nɛy gua̱a̱th mɛn ci nɛy käp lakin ciɛ käp dɛ kɛ wee ca käm ni jɛ kɛn kɛ ko̱r. Thilɛ ko̱r mi tɛr kɛ kɛ kɛ. Mi ku bɛy ɛlɔ̱ŋ tämɛ la wä mi ku gal lɔcdiɛ rɛt ɛ wuɔ̱r in te gaat. Jɛn bɛ jɛn thäär kɔn in tämɛ. Kɛ ɣöö gua̱a̱th ca kɛ nɛn thi̱n kɛ gua̱a̱th mi tɔt ba ji̱ kɛ jiök ka wä gua̱a̱th mɛnɛ wiakɛ. Mi ci na wee cum na thi̱n, ci na wee cum na thi̱n. Ba kɛ ji̱ cikɛ jiɛɛn cikɛ wä gua̱a̱th dɔ̱ŋ ɛmɛ. A jɛn wä ku gaat ku kɛ lɛl. Yɔ cia gua̱a̱th mi ca lɛl ba kɛ ti̱t lɔ̱c nyɔk kɛ mi gua̱l kɛ kɛ. Ɛ nɛy ti kɔn ca thony ɛ kɛn. Ci kɛn ro̱diɛn nhöl naath ala ɣöö bi na kulɛ röm kɛ kɛ ala ɣöö ba kɛ kulɛ ba gaat kulɛ peth ɛ kɛn. La yɔ̱t kä mac wanɔ nɛ diɔ̱k bi na riŋ thi̱n. Ba yɔ̱t wanɔ nɛ ŋuan bi na riŋ thi̱n. A jɛn jal in jäl kɛ kɛ kä ni ti kɔn in jal kɛ kɛ confirm kɛ gaat kɔn. So nɔmɔ jɛn information a kamɛ kɔn. Ɛn walɛ cikɛ ba ala ɣöö kɛn kän kɛ. Ya. So jɛn pa̱nykiɛn kän cikɛ ba ɛn walɛ. Ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn kän kɛ nyieny. Nɛy tëë dee na nyieny kɛ kɛ thia̱a̱ŋ tëë ca go̱l ɛ guɔ̱ɔ̱m in di̱i̱t. Mëë jäl kɛ wur mi cɔal kɛ, mëë jäl kɛ dho̱o̱l i̱ cɔal i̱ ŋa̱t kä mɛ, mëë jäl kɛ Macuwen ka la̱a̱m. Ca rɔ wä jiɛ ca kɛ wä jiɛ ca rɔ kual. Ɛn tämɛ kua gaŋ ni kual yɛn kɛ rɔ̱diɛn raar gua̱thni diaal kɔn ca ku ŋa̱c tämɛ ka bäk thi̱n. Ala wä kua kɛ la gaŋ der cieŋ. A ji̱n ta̱a̱n tëë ko̱r nɔmɔ ɛn tämɛ yɛn ɛ kɔ diaal. Mi cikɛ rɔ̱diɛn wä jiɛn gua̱a̱th ma lɔr kɛ thi̱n bikɛ wä ket thi̱n ci nɛy gua̱a̱th ma käp kä wä gua̱a̱th mi tɔt ba rɔ nyɔk kɛ ba̱r. Cikɛ cuŋ gua̱a̱th kɛl ala ɣöö jɛn ba lar ɛ kɛn ɣöö i̱ gua̱a̱th mɛk i̱ gua̱a̱th ko̱r ca rɔ nhök ko̱r. Ko̱r ca lo̱o̱k kɛn. But yar kɛ ŋɔaani kɛn. Nakä gaatdɛ kɛn kɛn ɛmän. Kumɛ Salva Kiir Mayardit mi cɛ cop gua̱a̱th cɛ cop thi̱n ɔ la näk gaat kɛn ɛmän. Kä waŋ a tey. A jɛn ci gaatdɛ ku la̱t tämɛ la ɣöö kɛn gua̱th diaal kɔn ca kulɛ pay ŋa̱c. Ɣöö cikɛ cuŋ ɛ kɛ ca kɛ moc kɛ guwäni. Mi ci naath ku la wee wä naath kä duɔ̱ɔ̱r ba kɛ ji̱ cikɛ jiɛɛn. Kɛ wuɔ̱ɔ̱r in a di̱t i̱ cɔal i̱ ɣöö wur kɛ kɛ wuɔ̱ɔ̱r damɛ te riek kɛ jɛn wuɔ̱ɔ̱r in wur kɛ kɛ. So jɛn cap köör in ca nööŋ ɛ kɛ nɛy tin kɔn tin cɔal kɛ Agwelek nɛ wur in mi cɔal kɛ wur in ɛn cɔal kɛ ŋa̱t kä bɛ min. Because kɛn ca jɛ nhɔk ɛ kɛn. Ɛ ɣöö jɛn i̱ ba nɛ kɔn ba kɛ peth. So rɔy ɛmɛ jɛn information ɛ kamɛ kɔn kä jɛn situation ɛn ɛmɛ kɛɛliw cä la̱r yɛmɔ. Jɛn ta̱a̱n tekɛ gaat kɔn ɛ täämɛ. Ko̱r ëëdan ɛ ca rial ɛ kä gua̱a̱ mëë dee kul wä jɛn i̱ Makal. Makal cɛ rɔ kual mi war. Kuec kɛ gua̱a̱th tɛth thi̱n ɔ täämɛ mi ba wä päl kä yio̱t. Ciɛ ba wä päl weni ka̱n ɛn ŋa̱c. Kä jɛn ta̱a̱ kä tëë kɔn bä tëë te kä piëër bä ca rɔ nyɔk kɛ mi kual kɛ rɔ̱diɛn. Kän kɛ ni cop kän ni kä kui̱ rɛw kui̱ nan ɛn wëë dɔɔr ɛ ca kä juɔc thi̱n. Kɛ wee ca dääriɛn kamdiɛn ca ŋuɔ̱k kɛ naath. Ca kamdiɛn ca ŋuɔ̱k kɛ naath ca kä go̱l rɛy ala wee kɛn go̱r kɛ wä dee kɛ ku la cuay kɛ kui̱ mi wëë däär cieŋ. Dee ram ɔ näk kɛ näk däm a ciek. A jɛn ta̱a̱ nan ca lɛl jɛn ɛmɔ but ca rɔ nhön naath. Kɛ kɛn jäl kɛ kɛɛl kɛ gaat lɔɔkä. Kä la ka kamɛ information ila jiök kɛ kɛ i̱ ca ni ɛ ɣöö ca ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ. I̱ jɛn i̱ cɛ tuɔɔn tämɛ ɣöö jɛn i̱ ca duɔ̱ɔ̱r ca lat ɛ kɛn ɛ ca mac ca nɛn bakɛ jiök wuɔc rɔ. Ca nyuɔ̱th kä kä ca lar kɛ ɣöö ɛn i̱ area mi cia ji̱ kɛ nɛn cikɛ biɛtdä tekɛ piny. Ciɛ ɣöö thilɛ naath. Ala ɣöö la kɛn duɔ̱ɔ̱r cua lät kɛ gua̱a̱m mi duŋ tëët ciɛ mari. Mac la dap kɛ jɛ lɛɛr ɛ kɛn. Ba yɔr jɛ puɔ̱ny duëël kibrit dap kɛ jɛ ba yɔr puɔ̱ny duëël. Mi ca gat nɛn kɛn ciek ba bär bikɛ wee wä mi ca ŋu nɛn ba lɛɛl ɛ jɛn ta̱a̱n tekɛ. So ŋän ba raar kɛ ɣöö bo̱r cäär lɔw nuäär ka̱n ɛ käp. Kɛ ɣöö wei ka̱p kɛ jɛ kɛ ko̱r. Lar ni yɛ ɣöö wei ka̱n ɛ käp but bia kɛ nɛn ni däär cieŋ. Cikɛ wä ni däär cieŋ kä cikɛ bee kɛ thok kɛ thok ɛmɛ te gaat kɔn tekɛ thi̱n ɛ. Gaat kɔn thilɛ kɛ dam ɛ puc lakin kɛn kän kɛ nyuään. Kä kuakiɛn tin kɔn ɛ tɛɛr kɛn ɛ ko̱r ro̱ŋkɛ. Kuakiɛn tin kɔn in tɛɛr kɛn ko̱r ro̱ŋkɛ. So jɛn ta̱a̱ situation ni min tekɛ kɔn in amɔ kɛ ɣöö kɔn te kɔn rɛy pali. Gua̱n ɣöö ba lan ni ɛn thuɔ̱k kɛ Kuoth ba thiec kɛ mi la thuɔ̱k. Kuoth jak kɛɛl kɛ kɔn luäkɛ. Duundɛ ɣöö mi cɛ rialikä ɣöö bi li̱w in walɛ. Kä bɛ li̱w kɛ tëët wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Kua yaŋ, kua dɛl, kua raam, bɛ yi̱ŋ li̱w. An ci gaat lɔkä jɛ lar i̱ yes. Ca lar ɛ kɛn ɣöö yes. Ca lar ɛ kɛn ɣöö mi tɛɛkɛ mi go̱o̱r wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit ca rɔ ka̱m jɛ. Mäni kuakiɛn tëë ca lat ɛ ba nä. Ca rɔ̱diɛn ka̱m jɛ cikɛ nin. Kɛ ɣöö tämɛ ca yi̱k kɛn kɛ wäär gua̱a̱r ci na kulɛ wee kun a lɛ relax. Bikɛ riŋ. So nɔmɔ jɛn ɛ bä lar kɔn kɛ kui̱ update ɛn an tekɛ kɔn. Yɛn nɛy diaal ɛ kɔn ti la yɛn a go̱o̱r kä Nuer.tv kä jɛn ɛ bɛ kɛ ŋäraar. Ɛ ruac in dɔ̱ŋdiɛn bɛ wä kä kɔn kɛ lat in lät kɔn ɛ. Tɛkɛ message mi bä ka̱m Bal Nyääl community. Bal Nyääl community wi̱i̱ ɛmɛ ta̱a̱ thi̱nɛ. A wä bɛ wä ni kä Africa gua̱thni diaal ɛ kɔn ti yɛn thi̱n kɛ ɣöö kɔn diaal canɛ rɔ̱dan jiɛc kɛ kui̱ lua̱k kɛ kui̱ buɔ̱ɔ̱n ɛ gan kɔn. Cäŋɛ dan cä bɛ raar. Mëë ci ko̱r Padiɛŋ mëë cɛ tuɔɔn ɣöö jɛn. Cɛ tekɛ ti ŋuan ti cä nɛn mëë yaŋä yɔ̱t kä gaat. Mëë cä duel wal mëë cä nɛn ta̱a̱ ɣöödan ɛ tekɛ jɛ. Cä ben kä yɛ kä cä yɛ yuat telephone ɣöö latdɛ mi cɔal kɛ emergency contribution. Mi ciekɛ mëë ci nyandɛ wä kɔn lat bi nɛ yɛ kulɛ cuɔp lɛr kɔn duɔth naan kɔ̱kiɛn. Ruac ɛmɔ cua jɛ lat kä mëë latdä jɛ cä Gatluak ca mention. Cä yɛ jiö yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Gabal community dee yɛn Gatluak dee yɛn ɛ lor. Kɛ ɣöö Gatluak cɛ bä raar cä jɔwdɛ ca liŋ ruacɛ kɛ jɛn kui̱ kä mi ciekɛ ɣöö nɔ. Mëë cä ruac kɛ gaat kɛ ta̱a̱ cä nɛn buɔ̱ɔ̱t kɛ ko̱r Padiɛŋ ëëdan. Cua jɛ ben go̱r ɣöö bä ruac thi̱n kɛ ɣöö di kɛ ɣöö bä community ba alert. Mi luni ɣöö ci däŋ ni duɔl lɛ nan cɔal kɛ duɔl community kä Gan Bal. So ŋän kua̱ ben kä yɛn tämɛ yɛn community ka̱n gatdan ni Gatluak ka̱n ɛ kuany ɛ bä kua̱r kɔn ɛ ca kulɛ kuany lät ɛ bä kä woc. Thilɛ ŋa̱ right mi ciek kɛ ɣöö nɛ duundä kɛ läri. Kɛ läri ɣöö ɣän puɔ̱nydä mi tëëkɛ mi wëë kä community dan. Ba nööŋ yɛ kɛ ta̱a̱ nan cä jiök jɛ ko̱o̱ŋ ŋän aŋä ram mi ruacɛ kɛ na 24/7. Ŋäcɛ mi wëë piny cäŋ dhɔran mi tëëkɛ mi go̱o̱ri luäk kɛ tetdan bä kɔn bä wi̱i̱ bä kit. Bä yɛ bä jiök tɛm mi go̱o̱r luäk kɛ pɛl kä ŋa̱l a jɛ la̱t kɛ jɛ la̱t nan ca kɔn la̱t thi̱n ɛ wi̱r jäŋ ɛ tämɛ. Canɛ lɛ rɔm ni gaat ti kɔn canɛ dap. Ca kɔn moc kɛ riɛk mi di̱t mi cual i̱ ɣöö ca kɔn juɔc dɔɔr rɛy wei. Ɛ ca kɔn dap rɛydɛ. Kä ca kɔn bi nyɔk kɛ läthu. Kä condition ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m. A jɛ la̱tdɛ nan ɛ la̱tdä. La ba raar kɛ jɛn kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ kä jɛn ɛ ben ŋä raar cäŋ i̱. Mëë cä dämandan ciɛ gatdan mëë cä nɛn ruacɛ kä media. Cua cu ŋa̱cni ɣöö jɛn ɛ emergency mɔ mi ci cu te mi thia̱k dee cu ka̱m jɛ. Ba raar kɛ ɣöö jiɔ Bal Nyääl community ɛ ɣöö mi ti lät kɛ ɣöö ca ŋa̱c in te mɛ ɣöö te yɛ lät. Mi ti lät ka̱n yɛ jiɔ ka̱mɛ kuakun diaal i̱ wuɔyɛ kɛ cua i̱ wuɔyɛ kua̱r emergency ni kun. I̱ bia wä kä gatdan ciɛ dämandan ni Gatluak. Latdä ni ɛn cäŋ ëëdan kä ruaadɛ. Mi luni ɣöö jiɛ ɣöö yɛn täämɛ. Kuɛ ŋuɔ̱tni kɛ ta̱a̱dun tekɛ yɛ tɔ̱ wä dee wacnikun yɛn män diaal kɔn cia riɛl kä kɛ ɣöö mi di̱t nɛn ɛn duɔl kɛ kɛɛl kɛɛliw te dup ti ŋuan ni wä kɛ yio̱w. Kä dup diaal kɔn wä kɛ yio̱w ɛn duɔ̱ɔ̱r tɛkɛ luɔt. So tɛkɛ ram mi dee bä raar kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ go̱rɛ jɛ ɣöö jɛn. Bɛ ŋa̱t kä bɛ lɛl bi luni duel wal. Bi wä kä nɛy ti kɔn la ji̱ duel wal. Ɛmi wä duel wal. Bɛ tekɛ ram mi bä raan mɛ luni kun. Kɛ wä kɛn dee ni thilɛ kɛ cieŋ ti ba kuan ba kɛ wä ji̱thin. Ɛn kuändan kuändiɛn ɛ kɔn. Ce̱tkɛ mi la lar jɛ yɛ wä puɔ̱ny mi cɛ bum ca ko̱r dee luäŋ. Bi ti thop bikɛ kuän bikɛ cu thop ɛ la kuän. Kä bi mi naan ɛ luni mɔ dɔ̱diɛn ɛ kuäyä mɔ. Bi ɛ cu thop ɛ la jɛn. So jɛn nanɛ ku kɔn lɛ däk thul kɛ jɛ kɔn diaal ɛn ɣöö jɛn banɛ nɛ kɔn banɛ kɛ bɛ jiö. Iŋuanɛ yio̱w. Jiö Bal community ɛn ɣöö thilɛ ram kɛl. Thilɛ lat mi cä ka̱n yɛn ca bial community. Ben ŋä raar kɛ report cäŋɛ kɛ mëë cä nɛn. An cɛ cu gɔaa bä kɛ ɣöö ni tin kɔn tin ca gatdan ni Gatluak ca cop ɛ kɛn. Kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan. Ɛ cɛ mɛ lät kɛ ca wä la̱t. Ba raar kɔ jiö community ji̱ ram mi dee känä dɔ̱ŋ dee rɛw guiy ca duɔ̱r wä dee kä online. Ciɛ la̱t dee wä bä kɔn wä da̱a̱k kä community ni kɔn la̱t dee report. Ciɛ kɛ yɛn i̱ diaal kɔn i̱ thol kɛ yio̱w kɛ ram mi ciɛ nhɔk ba report ɛ bä la̱t. Ba ŋun ba bi cual kä radiowdan kɔn ɛmɛ radiowdan. Ba ben cual ba liŋ ɛnɛ kɔn diaal mäni gua̱a̱c ci wee yio̱w. A jɛ la̱tdun ɛnɔmɔ kä jɛ la̱tdä mi nyuaak kä yɛ. Thil läŋ ɛ kueny kua̱ri. Ka̱n kuäär ka̱n ɛ kuany kä Bal community. Luɔyɛ lätdun in tekɛ yɛ. An guɛyɛ ta̱a̱n an tekɛ kua cieŋ. Especially yɛn män. Nyuɔ̱ɔ̱rɛ yɛn diaal kɛɛl. La ciek la wɛ kat ɛ go̱r kä nyiŋu. Kä ciek la bim ɛ kɔaŋ bɛ thieŋdɛ bɛ ko̱t. Kä bɛ rɛydɛ wer bɛl. Kɛ ɣöö mi wä bɛl wä thuɔ̱k ruel. Ci gaatkɛ cikɛ bi li̱w la tɛɛkɛ cäŋ mi cɔal kɛ Black Day. Cäŋ in ca̱r kä ciek la ŋäc ciek ci a ŋäc wut. Wut la ŋäc ni ti dho̱dho̱o̱k muɔ̱ny muɔ̱ny diaal kɛ nyin mään yɛn mään diaal tin kɔn in tekä community ni kɔn diaal. Muɔ̱ny muɔ̱ny diaal kɔadɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r di̱tdɛ. Kä thilɛ kɔn duel wal. Nɛy tëë kɔn tëë lua̱kä kɔn kɛ la ji̱ kui̱ cam wa ca kä tuuɛ Salva Kiir Mayardit. Kɔn min dee kɔn thilɛ kɔn duel wal. A cäŋ a gat mi ci dee li̱w ɛn tämɛ la li̱w kɛ ɣöö thilɛ duel wal lakin mi te yio̱w tekɛ thi̱n. A te yio̱w tekɛ thi̱n tɛkɛ nɛy ti tekɛ wal ti dee walkiɛn dee kɛ wä naŋ kɛ yio̱w. A jɛ reason nan bek kɛ ŋäraarɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ ruac ɛmɛ wee kä Bal community min dɔ̱ŋ diɛn la rietdä min dɔ̱ŋ. Göörä yɛ yɛn nɛy ti kɔn te piny. Te ruac kɛ gaarä mi nan bat ca kui̱. Ala gat tɔt ɛnan in ca man ca nä rɛy köör kä ca bär. Dee yɛn a gul yɛn nɛy ti kɔn ala ji̱ gatdä köör la yɛn a guiy gua̱thni diaal. Muɔyɛ ŋä kä raan kä yɛn nɛy ti kɔn cal kɛ ji̱ gatdä. A ɣöö derɛ ŋä gul kä dee ŋä inbox. A dee bɛ ruac kä yɛ. Gatdä tɔt ɛnan in ca bär kä ca man ca nä. A ram kɛɛl kä latdä nan a latdä. So ram kɛɛl kä latdä nan a latdä kɛ ɣöö ŋän cä cuuth ni lat ji̱ buɔ̱ɔ̱ni. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö na bä i̱ jiö. A yɛn ɛ tin kɔn tin ci ruac kɛ gatdä nan kä social media kuɛŋ inbox. Banɛ wä ruac kä inbox. Ca wä ni ɣöö ba go̱o̱r bat kä nɛy ti kɔn te kä front line. Ka̱n ni ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ŋa. Because wi̱c yɛn ja ko̱o̱r. Yɛn family nan tekɛ gatdädan. Mi ca man ca nä. Gatdä duŋ ti̱i̱dädan. Kuɛ ŋä inbox. Kä dee yɛn a ka̱m detail kɛ gat dee ruac kɛ kɛ kä nɛy ti kɔn cal kɛ ca gatdä mɔ ca ba̱ny kɛ rɛy duel wal. So nɛmɛ jɛn an dee go̱r dee no̱o̱n mi kɔn pla ɣöö dhɔran malɛ. Ruacni diaal kɔn ti lat kɛ cuarɛ kɛ liŋ. Nɛy ti kɔn ca rɔ ka̱m lia̱a̱. A jɛn ta̱a̱ ko̱r te ko̱r te mɛ rɛy lɔkä. Mi la yɛn ka nɛn cikɛ wä ca lar ya gua̱a̱m a käp ca gua̱a̱m a käp kɛn ca käm ni jɛ. To be honest kɛ yɛ ca käm ni jɛ. La bäkɛ kɛ jɔ̱ŋ na bikɛ wä cuɔ̱ŋ a cuɛl mi ya ŋa̱c a jiök kɛn tuɔ̱ɔ̱m la wä thil ram mi nɛn kɛ kɛn bikɛ kiet kä bikɛ ka̱a̱c raar. Ba cieŋ cua̱th ɛ kɛn kä ba gaat nä bikɛ ka̱a̱c raar. Nɛy ti kɔn a lar kä jɛ kɛn thilɛ gaat ti na̱kɛ. Ɛ ka̱y ɛ jɛ lat ɛ lat kɛ kɛn ɛnɔmɔ. Na̱kɛ dɔɔŋ ɛ kɛn kä na̱kɛ gaat. Kumɛ Salva Kiir Mayardit näk ɛ gaat kɛnɛ dɔɔŋ. Kä nɛy ti kɔn ɛ jäl kɛɛl kɛ kɛ tin wa gua̱th ti la kɔn ɛn te gaat tin wa ŋa̱c kɛ gaat tin kɔn ɛ cɔal kɛ gaat Nuääri. Nyieny Nuäär kä ruaadɛ. Nɛy ti kɔn in go̱o̱r kɛ jɛ bi kumɛdiɛn bɛ wä nhiam. So ti̱ti̱ kɛn kɔn ba lar kɔn pla ɣöö fundraising dan ɛ open. Ala duɔ̱ɔ̱r cɛ ben ɛ di̱t. Ciɛ mɛ bä lɛ tɛ̈ɛ̈ni jɛ. Go̱o̱rɛ yio̱w ji̱ buɔ̱ɔ̱ni. Buɔ̱ɔ̱t ti kɔn in te wanɛ mɔ. Thilɛ radiɛn bikɛ la̱t kä kɔn Nuääri. Kɛ kɔn banɛ kɛ la̱t tɔ. Mi ti kɛ yiey ti tekɛ ji̱ ku ŋäc inbox. Mi ti kɛ $10, ti kɛ $2, ti kɛ $3. Ku ŋäc inbox. Bä ji̱ ben ka̱m nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ finance tin duɔl kɛ buɔ̱ɔ̱t ji̱ buɔ̱ɔ̱tni ala emergency contribution. Kä Division 20 social media an ta̱a̱ thi̱n wanɛ mɛ. So bä ji̱ wä ka̱m nɛy tin kɔn ka̱p kɛ yio̱o̱k kɔn ɛ kɛn kä bia gaat kɔn bia kä guil. Thank you so much. Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ yɛn diaal puɔthɛ kä buɔ̱mɛ tet. Wun Nuäärä ca lat ɛmɛ ni ram mi bo̱r. Ɛ jɛn ni ram mi cɔal kɛ wun Nuäärä. Cɛ wee cɛ ŋi̱i̱c go̱r. Ɛ jɛn ni cɛ ŋi̱i̱c go̱r la wä ba la kɔn naŋ kä gua̱a̱k ŋi̱i̱cä ɛ la dee no. Ɛ jɛn ni dap kä jɛ kɛ ŋi̱eecdɛ. Ɛ jɛn ni dap kä jɛ kɛ ŋi̱eecdɛ. Bi luni ɣöö buɔ̱mɛ tet gua̱n diaal kɔn te yɛn thi̱n gɔw kɔn. Thank you so much. Bä ruacdä ku ga̱a̱r raar kä banɛ lɛ jiɛ.